Siapa? Oh, nilainya kosong. Masam kayak pulang. Ada bakas kami lah teh. Situ aja kita. Sini Pak Le. Bikin pondok sini aja nah. Nih. Garatan nah. Situ kalau pindah saling pada pulang. Nah sini nah, balik kita nah, ngaratan ya, aman. Ulah terus dia. Nah, besok. Ya, hari ini bermalam mas bro. Nah, tuh orang bikin pondok. Lokasinya. Minta duit Jan. Takutan bang kuy.
Bisa eta. Tapi kada pang dengar dek. Tak ada poin iwak nih jar. Oh, kanalnya Batak. Wow. Ada kameranya lah. Nanti tinggal akan makan oleh. Trek mas bro. Lupa, kalau lu bener. Apa yang baru beragapnya? Itu kada ada yang baiknya. Kalau itu pun. Teman kanaungan dulu nah. Yang penting bernaung nyaman. Nah. Katrol main. Katrol. Taman aja. Lu kadunya kan nak? Hanya ditinggal akan bergerak pulang. Oh mak. Kamunya kan nanti yang umak-umak. Halus bang lah. Nah ya lah halus lah. Non begitu kau halus aja nah. Aduh kau nomor 8. Apakah halusan arek? Kenalan ini bakal ini langsung angkat itu langsung nabuknya. Oh. Jadi kalau saja nyata merikit itu lama hunjurnya. Jakanya karas. Di kam lama. Apanya? Anak rumah halus lah. Demi waktu gila. Semalam nang ketasi goreng mamanya kada katakan nih. Heeh. Itu dia bunga ke piring. Tanuan lah. Kakak aja sedikit kada mau ya. Nah, pokoknya nanti kurang pokoknya tuh.
Ditarik dulu. Pulang gerung sih kan. Talinya sih ngatuk dulu sih sana. Tali ya. Gula. Dah. Ma kujuk-kujuk nenek. Nu kedemu. Kojok ya. Nah, itu umpannya. Ini nggak dapat. Ini ada nih nanang kasih doang kan. Heeh. Besarnya bagus lah kung jun orang nang tali nang di tengah-tengah tuh kan mau dipapatuk lah. Ada ketahuan kamu. Nah, double. Double suterek. Double sederek. Hah? Wow, salawatin tak ulun kalau nih cahayanya. Anak mau jukung apa? Kada jangan ditakuni nang sikong nito na, jangan ditakuni mana iwak nang nyumbang ka jangan ditakuni. Iya kah? Kada nang sumbang-sumbang. Timbul bujung jin mamamay ka na menyindir aku apa aja sih Den? Ada dari rumah kita lah. Barana ya lah. Mbak dipadahi dulu aja. Barana aja kah? Mau tahu aja punya orang tungurunum. Iya. Parking di kalung na. Hah? Parking di kalung. Biarkan ini. Kayak ada tarakam re. Makam. Mana? Ada jalan. 20, 21, Mana? 22, 23. Oh 12. 12, 27. Bisa diberarti. Trek. Hah? Mbah. Wah naran mah. Ayo pasang kamera. Iya malu dilepas.
Ambil anu kameranya. Itu udah punya. Justru gandang. Jadi orang anjir. Oh, mau ditalanir ya. Kadang kawan. Terlalu untung ditalannya nah. Daripada anaknya tuh dalam. Aduh. Malah apa sih nyawa unjun? Tahulun gana malah pas. Tidur nang kalau benar orang menyebutkan banyak. Project terus minta. Kan manila. Cuma lu masih ngeliat karena di dagu, kadang-kadang dimuntung. Bilang sama tim ujungnya ke batang banyu pulang. Mana anjir semua. Ada sah tuh kuliahnya. Kenapa ambil itu bilang kenanya di bawah dagu. Lu bilang kan dimuntung enggak apa-apa. Menurut itu. Apa sih di sini dan ombil di kan dua datang lagi komil. Harus mau cek adab doa ada mornya enggak? Kenapa nih saya begini bakal terloyok nah? Oh. Ditalan nih. Aduh. Aduh. Dalam. Aneh. Kamu kuya. Sabun. Kalangnya. Kalau pikiran jahat aja lalu kayak itu tak. Ini tepang harus dibuangi jipian tah. Harus dibuangi tak kayak itu jangan dianu amalakan. Nyala. Orang kata kasih minta kan orang minta kan ngerenung.
Jangan lupa dah sini cengang aja. Wah, lapas sama. Ya, lupa dah lapas dinam. Lapas dia. Lapas. Saya. Nanti sini kemarin jangan. Tetangga sini pulang, pujuk pulang sih Den. Haru kita mau bagus lagi umpan ini. Hah? Umpan hanyar. Kemarin Itu lama, mana sudah bilang mau bayalan. kapan lagi pernah? Iya, mau putih lah. Pinggiran lagi lah. Kena lah, Rek. Lapas kah? Kena toh? Oh, pernah lah. Oh, nipu. Jadi tasmak cil, orang mah mengkat melon kan tuntung-tuntung lagi mulai tadi. Jadi tasmak. Nah, pian kada paham mulai tadi, ulun mulai tadi nak nabur dah. Oh nyusupan. Bungu lembat cungkung pernya. Demar di jiwa deh. Wah, ini. Di rel itu Bang. Lihatin mas, anjingnya mandi mas.